أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da Alla tiga, na Alla xoore mama tunka ke be ga lo illa kara jemo a do xeeri kamma. O na salli annabi ɲimmen kamma illa Alla ga na tiga no kisen jitini a kamma, a do yimme su ga to ke da daga killen battenŋa. Axinu, axa da xa xara lemaŋa do me Cheikhna Tudo Dambélé na xaso xanta. O lenki nasiha lemani ano maxa, nasiha ke muhimmun jiddan moxo siri. A hammintenni, na tuguti fonŋa o dina ke, a na a taganten na finu sikki a kamma. Bon, kun pinu sikki, an ga na hara ko, o gabe da inti bakka meti. Na tuguti fonŋa salla nan gabe ni, mi xa dina ke na ya xa sire muru ken na luxa. Surtout o ku leminan kafo lenki. An ga na hay o lemina o génération ke. Masha Allah. O gabe lemina gabe su ille di halle. Ha? Awa gillu ku ɲugoni ili du doxoten dabari, nan daga wujunun canqindenŋa, nan daga wujunun ŋanfayindenŋa internet nun kamma, nan daga video nun ŋanfayindenŋa, nan daga groupe nun ŋuɲindenŋa, ni du doxoten dabari xarallen mondanŋa. A gilli ku ɲugoni xadi, masha Allah. An na jatini da xempentay. Bo ke birenŋa ke génération kundu corona essaya, o na tuwaxu ɲa muru. Ken du doxote noxondi tuwaxu ŋa ma muri a noxondi. Lebu ɲanandaŋani kotaygo. Wala kotaygo lebu ɲanandaŋani. Ba a ɲana sababu xa i xa xota ŋa na toxorni a ga ma dina tuwaxu ɲino su. Ba a na maxa ɲani haratane. Ken ni mani o dina ke a tege piwu sikkiya kamma. O dina a tege piwu sikkiya kamma. Piwu bani su xa ga di palasi sigira xe a dangani. O dina ŋa silamaxu ke dina, a tege hinu sikkiya kamma. Ho hana ni mine silamaxu hillandinni limana gankaxu, sikkandinni hisirontaxu. O nda fama. Gelli i ga na ti o dina ke de, i ga na ti limana gankaxun dina, i na do silamaxu ke dina ɲi. I ga na ti hisirontaxun dina, o dina ke a toxoni. I ga na ti silamaxun dina, tusuru o dina ke a toxoni. Yo, ke be ga ni silamaxu ke yimme xa jatiŋa, ken xa tage hinu karagiyat. Silamaxu a tage hinu axi, piwu karagiya kamma. Limana gankaxu xa be ga ni a xa tage piwu tummiya kamma. Hisirontaxu ni bane. Bo ke birenŋa corona jate laga, o na ku yugonu sege sege, o na kitelli a xa siren kamma. Ken ga halle sunon do lasame ɲani ɲano, ken ɲa ɲanguno i kotaygo, o ga ma taxutu kota be. Ken ni manne, sere ga nan tirindi limana gankaxu ŋombo ni manimi, a na ɲangatu, xa a loxa sorondi hibe gatu. Surtout, surtout ku leminan ka holenki. Surtout, surtout. An ga na ti silamaxu ŋombo ŋu, i gono a dira kitanni ko. Ken ken ni karagoy ho gabe a kentu. Xa limana gankaxu ŋombo ŋu ni manime, ho gabe nta kentu. Hisirontaxu ni maniya dinandi. Ho gabe nta kentu. Bo ke kundu, ken ho hammintenni o gan xawana kutu ni bugumedi. Silamaxu ken tege piwu karagiya kamma, kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ken ni bane. Ken palle salle. Ken palle jakka, a ga a seganda. Ken palle sume, ken palle hiju. Anagari. Kusu kundu sallen ken ta gillan kamma a do shahada ke digamu. Kuma giran kamma badan nan toxan pakkilende. Xa jakka la gillan kamma do korida. Sume la gille an kamma do watti dumantenda. Hiju la gillan kamma segantanda. Ku karagi. Bon, limana gankaxu, ken xa tage hinu tummiya kamma. Limana gankaxu, ho hana ni an tu'mina billah. An nan tonŋundi ti Allah. Yani, an nan caxu Allah. Nanti tunka kebe ga lan taga. Wallahi, a ya na ho hono hondi. A ya na ho hono hondi a nan ŋa. Ke ni tonŋundi. A hillandi, gombon pillandi, an nan tonŋundi ta a malikiyanun ŋa. An nan tonŋundi ta a malikiyanun cu. A sikkandi an nan toŋondi ta kitabun ŋa, ke be ga noxondi. Kitabun noxondi an nan toŋondi tey. A naxatandi an nan toŋondi ti xefarun ŋa, a xefaru. I ga ri ti ke be, an nan toŋondi tey. A karagandi an nan toŋondi ti laxara kota to gana karo gilliya. A tummundi an nan toŋondi ti rakuton ŋa. A rakuton po siren ŋa nan kita alhamdulillah. A rakuton po toranten ŋa nan kita alhamdulillah. An na latiga kamma. A rakuton xanne manne, ho sire ke, ho gabe ke ŋa ya famunu. Xa rakuton po bure, soru guna di ila a ɲa moxo go di ken peti a rakuto yi. Manne, a rakuto, a rakuto. Watte ɲa ga ri ken noxon ma hali halatana. O tini a rakuto ɲeni. Xa seren nta harami ho dabari nan ga tini Alla rakuto ɲena gen kamma. Ay. Ken do axidan tame wutu maxa ken wutu lew. Ho ho gani harame ɲi an tuwaxun ga di an ga la dabari ta. An taxa yillene ken xilli rakutoy. Wala ken ni babu xore ɲi o gana no ken di. Wala haramen dingira. Ken peti rakutoy komen dangani. Ken ni a ɲimme do seytane. Wala xa wattu a do xotowu a do kummenu tananu. Yo xa ho ho gani harame masalani seren na daga jeni. A gana wal jaxen kitani ti Alla rakuto ɲeni. Ken peti Alla rakutoy. Walma seren na yaxon texena hoy go dabari. Kallen gana bo kene ti rakuto ɲeni. Ken peti rakuto xa maxa daga dinga ken kara. Bon, ku tummi, a wajibu, kume su kamma, silame su kamma na ku hamu an ni to. Bon, o gana girno gombon cikkandi ni hisirontaxu ɲi. Hisirontaxu ngani hobe dinan noxondi. Ken ni an na Alla batuwa koya ɲaxen gay. Gelanke ɲaxe ganta Alla, an na to Alla ken na an ŋalla dingira sangado. أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ken hisirontaxu ŋa dinan, an na Alla batu koya ɲaxe ɲaxe. Gelanke ɲaxe ganta Alla, Alla ke ɲaxe ɲananga. Tenge su, dingira su, an ga noxo be. Bon, ku kundu, a wajibu kome su da, an na ku korosi, an na jate laga i kamma. Amma xa ɲi tawga dina ke noxonde illa kuppe ŋa, duru xoten pay dina noxonde xa, alhamdulillah. Hinu guna no ŋani kundu ho arati di, bon, ken cabu da ŋani, awa, rini ti tasi xore o dina noxonde. Korona kun korosi, inshallah. Keni lenki conseil ni, a ga kati terinkana sere be su ko homantenga, be su ni naxanen citi, kudi menu, na avantage nkita noxondi, inshallah.